E rere ana te heitara i ngā pirihimana o Whangārei, kei te mahi kino tonu te Māpū Rebels i roto i ā rātou mahi whakaako mekemeke ki ngā tamariki o te tonga o Whangārei. Kei a Mana Ēpiha te roanga ake o ngā whakamahuki. Meadens Drive, he wāhi ki roto o Whangarei ko pākahangia e te pōharatanga. If I can take them off the streets, if I can get them out of home and give them a bit of exercise and teach them a bit of discipline and show them different kind of you know, a controlled source of anger. 3, 2, 3, 2, 3. E whakahaerehia ana e JJ Hepi i tētahi akomanga mekemeke mō te hapori nei. JJ is qualified, he knows his stuff, he, um, he is the best trainer for us at the moment and we will tautoko him at whatever he is doing with our children. They love it. Kahore te kaitirotiro pirihimana a Paul Dimmery i wātea ki te kōrero i te rā nei. Engari, hei ko tāna he mahi kukume tāngata ki tana kēnge te mahi a JJ, ā, ko ngā māngai o te hapori e kōrero kē ana mō te iti, kahore e kōrero ana mō te rahi. E hē ana wā rātou kōrero nā mātou, nō mātou i whakatū he māngai mō tēnei kāinga. Ko oti kē ngā, ngā pānui te tuku atu ki tēnei hunga kāinga. Engari kei reira anō te whakapae e toro atu ana a JJ ki ngā tamariki e 8 tau te pakeke hei mema mō tana kēnge. What I promote here is health, discipline for the kids, a good environment to train with and a confidence. Ā, e rere ana te heitara nā runga i te mea he upoko a JJ mō te kēnge Rebels, engari ko tā te hapori e whakaora kē ana ia i ā rātou taitamariki. We're just trying to do positive stuff for our community. It's, it started 6 years ago with the community rallying together and we actually are leading it, you know, and we don't want outsiders to tell us what to do. It is stereotyping. Well, you know, I just like to trudge on. I roto i ngā raruraru o te wā, e tika ana kia tau te rangimārie. Hoi nō tāku ki waku hoa riri, ki ngā pirihimana waho rā, haere mai, noho tahi ki a mātou. We'd like the, to partner with the police if we could and we have invited them several times to come into our area to help us and resource us and they haven't. So, yeah, but I hope through this that they will, uh, will start building that in the future. Mana Epiha atu i Whangarei Te Terenga Parāoa mō Te Karere.